Lakha isi Duar Amla MAC constituency arlo Bhoksong ahavar Duhuidi ke-ap arong amekar Sarthe ke-ap Silong arongsopi along hem chardon kekim kachongdatdun along pen menmen hem chardon angsong pen nangkeklo phet ajok penang an areng sonanglo. Laso ajoksi kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang along kerap kachohang. Monit rengtik akai along komantu tong kesung kachetong pone, lake badu ta chechinine. Lason thakthaksi Nijang Karbi Anglong arlo lakha isi Duar Amla MAC constituency arlo Bhoksong ahavar Duhuidi arong amekar Kangbura ke-ap asopo Sarthe ke-ap sitame menmen hem angsong pen nangklo phit ajok keso kepangji pensi donangbomlo. Sarthe ke-ap tame methang ahem arit kachelanaji aphan Silong arongsopi along hem chardon kekim along chongdatdunbomsi hem rit chelana ponbomlo. Bonta me Sarthe ke-ap kopai kelangno ajok hem chardon kekim angsong pen nangklo phit amat keso pangji-idetlo. Bangso ajok un-an pen setame chelang ponbomlo. Bonta khidat kadure pen ajok Sarthe ke-ap aphan selang pon un-edetsi methang ahem along keso pen pachechak arelo. Laso ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nerap vektha pusi Sarthe ke-ap ahem asor atum pen kachiningri pon. Hem, pini pen nangchingkoi duplo mati di. Par ke amalik nang chelangdunlo. Oh, la. Par nelitum anta. La, la. Non abang ke chainong pen teme padoi iklaplo, par nelitum ta. Kodak pen nang release ik prolon par dak abang ke. Chelangji apoisa tangka ma havek dak le he. Kodak lo kangdatdun ke? Ha, Silong. Silong. Building pala si angsong pen ma, nangiklo? Building angsong, tala phli pen. Tala phli pen, nangiklo do. Pare lapen, non abang ke, mate nelitum ladak akethe keding non kechari atum aphan, nelitum chining ke laiklo he mate, komatne abangpi, abangphu atum tame aning kimi pen. Ne, kerap nangpidun same alangtum aphan tame nangkerap ni abang chiningri iklo he. La non council aphan kopine chiningri di ma? Laiklo non kechari bom alangli akehai doctor atum nang aphan sitame alangli nelitum aphan nangrap vek bo si neli ta, nelitum aphan tame ningthe iklo he. Ansose nelitum ta neli hem neli ta vek detlo. Kalang. Longle phelang pen chenglo kan nelitum padoi detlo. Par ke alangli kesoji aphan kemiji aphan ta thangnat avarsai ta. Avek detlo. Kemiji aphan avek la. Lasi alangli non kachari bom akehai CEM Tuliram Ronghang aphan sitame ning chethelo nangrappo pusi. Lapen ke anpar sitame komatne aning kemidun atum aphan sitame nangrapdunji aphan si chingrilo. Kaperap ponji aphan screen along kepaklang pon account number 7454010055872, IFSC code SBIN0RRLDGB along kahumriji aphan ta chiningri pon. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.